Manipurdadi nong subagi matam ase April thadagi October gi aroiba phawbani October dagi March loiba phawbadi nungsit nungsa se yamna nungaire yamna su ingna nong sudana yamna nungaina nungsa mangal phangba matamne ningtham thagi matam asidi ekhoi camp amada chatlaga adum hauhankhibani ekhoina tha mamam chuppa hek chale aduga atopa mafam amada chatringaida ekhoi gi laifam residency da su matam kharagi oina hek hale mahusana ekhoi loktak patta anirak kumbati chatnaba thorang tawi patasi lamdam adugi kha thangba sarukta leibani hina chatpada nongmagi lambini natraga nini susangi sagol tongduna chatlabadi ekhoi hida chatpaduna hena nungaije ayuk ngantana khongsalaga mile 15 di chatli sagol tongduna adugi matungdadi ekhoi gi potchai yom sillaga haplaba hi amana ekhoi bu ngairamgani hi aduda numit sing adugi chaba oknaba ekhoi gi chayom upu da yaure hi sing asigi mawongdi sangi marak chappi khotokpa haina khangne maramdi achauba u mapum amadagi manungda khotoklaga sabane hi adugi manungda ekhoina charu thajalaga phiya thabana kupselle mona chingba thajalaga hippasu yamna nungai chaurakna yasangakpagi pung manga rom taba matamda ekhoigi turelgi ichilladu yore mafam aduda matam kharadi numidang wairamda mahusana horakpa nungsit adu handriba phawbadi ekhoi ngaiduna leiba tarame maramde patki singado kanna hobanina ipakado samjinna hi honba matamda aruba mawai pung ani romgi matungda ekhoina hi tongduna laklaba phawba ithakki singna hinung aduda hek yausilai ekhoina madudagi ngakthoknaba honaba taki patadubo aina ihan hana ujakhiba matam adu kawba ngamgani haiba ai khande thenglaba matam phawba ekhoina yaugadoriba mafam ado yauba ngamlamde thana kokthakta irang langna amasung lupa machu malaba mangalna pakna sandokriba ipakaruda yeiduna ngalame mangala sida amukso arapada leiriba apikpa chingjaw malaba ithat ani edusu mami sami uhalle ekhoigi koktakta wangna lamnganu pareng na mathinjak thibagi paikhatna khre amasung paina khonglakpa makhoigi khonjel singado ekhoida inat natna inau na tari mafam da lairamba mi kanana su khangdraba apikpa phum macha kaya bu hendoktuna hi aduna holakpada akiba pokpa malaba nganu ani ahum kari gomada parap na thore amasung mamit mana singlaba isingi use kaya su makhoina leiriba achotpa mafam sing adudagi thoraklaga arapada hektamak mamki ekhoigi koibada uriba achikpa ningthi jaraba pat amasung imaya dubo nemtharaklaba nungsitki ipomna tapna sokleba adugumba kaya adugi wakhalde soidana mak kanagumbagi thamoida su phawgane adubo makhoi sing ado thamamlaga kangphalgi lamdam yoraklaba aduda akhubai singi lambi ama phawraga amasung hikhang khangaudana ekhoigi panthung pham ado yorakpada aidi inung nungaijade mafam aduda leiramba khwaidagi chawba fajaraba ithat amagi ukhada ekhoigi thungpham tambura du khalame masi pat adugi mapanda fajana taba khul amagi sumataine mainam sing puduna khulgi miyoi amasung ekhoigi minai sing ado hidagi ekhoina kangphalda kakhalatpana chingbagi thabakta mateng pangbina balakhi asigum laba matamda bengun khongba amadi adum soidre yamna phajaba mawongda ekhoina tambor tana lakpagi lambida bengun khongba nupa aduna magi bengun khong khibane ekhoina thungpham maduda changlakpa
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 6 ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯏꯊꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯅꯨ 42 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯡꯉ 30 ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯨꯜ 9 ꯍꯨꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯖꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯗꯖꯟ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤ nganu kapasi yamna nungai adubu maruna panduna sokhraba uche koithi thibade matam yamna sangna changi makoina ekoibu manak yongnaba changsilhale laina pharani khalale adudagi higi makhada chup lup khraga gas kaya lapna muk phagale hi adu mamai sumlaga makoibu amuk hanna tanaba matamdadi makoi hena lapthokhi makoi adubu phabiraga aigi nupagi hida hapchilakpa matamdo aidi supam pamjade maramde makoi bo hatpiba ubada ai khangba ngamde kariguma matamda makoi yamna sutte amasung makoi bo nongmaina kapiba du sanga hatpagum khallubadagi thadokpiba su yawe chahi amade ekoina loktak chatpa matamda Maharaj ki ahum suba machanupa pakasana adusu ekhoige loinana chatke haiki mahak yaurabadi ekhoi yamna nungai mahak su thungnare ekhoige loinana numit khudingi uchep ka pachatminare mahak makhut yamna chumbanina ekhoige kambuda nungai na hapchinba misak ama su oire tasengna uche kapagi thabak oirabasu oidrabasu madi auba ma hekta kapane makhutti othokna chumkhre ekhoina chaba ngamdabu usek punamak ekhoibu senabiriba sifai singidamakta hi amada haplaga imphal yongnaba thabiki amasung sifai singsu yamna haraujkhibani pakasanaga ekhoiga chatminnaba matam adudadi ekhoi chayol ama hena leri amasung matungdadi mahakna sum koithokpagi oina thoidokna pukningda hainingba pokpa mafam ama tana tampak adugi kha thangba mataida sum laklama mafam aduda leiramma mi singna english ki nupi ni haina amukta ukhidabana aina hanba oina lakpa aduda yamna langna nungaina makoina khangja hijaba kaya hutkhi ekoina lamsang adugi mafam khudingda miyam pulap tongan mafamda leiramba thengnakhi makoidi aibu yengningmana mile kaya lapa mafamdagi laknaraba ngaktani yarum amasung patki usek na singba khara aingonda khudol oina pire maramdi ekhoibo munna yengjaba yaba amasung matam khara hena panthaningbagi damakta oina karigumba matamda ekhoida karigumba sing pibagi mahutta ekhoina chingol ama hek lanthorakpaga makhoi kambu amana hanubi mari puthoktuna ekhoigi mangda jagoi sahali amasung ekhoigi pukning nungai hanbagi oina yong hanuba singi matawgumna nakal lamada pangchongda chongi tasengna hairabada ekhoi lepa takhi amasung makhoina tawriba sing adu yengba takhi aduga loinana tawriba adu loirabada ekhoina lupa khara su pirami matam pumnamakta makhoina aigi akoibada yomsalle amasung aigi pirol amadi khutta soi aigi puritki khudang haigalaga aigi khutkumna pambom sungawi haibasi makhoida utpada yamna ngakpa male aigi setliba pirol singdari makhoi yamna pukning changki matam adumakti fijet ki matangda anoba kaya hudoknarakpa matam suni sumna ekhoina palliba mafam adudagi nong machathokpada
ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯑꯔꯪꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ 3 ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯄꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯟ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯣꯟ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯦꯝ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀꯤ ꯃꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯩ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣই ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯡꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯃꯩ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯤꯜꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯧꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯜ 19 ꯂꯣꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯝꯂꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯄꯀꯥꯁꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯖꯕ, ꯈꯣꯡꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯆꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯜ 19ꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯏꯜ 30 ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯞꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯆꯣꯛꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯐꯝꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯜꯂꯛꯇꯕꯅ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯠꯀ ꯈꯨꯎꯒ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯟ ꯁꯥꯅ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯛꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯖ ꯈꯔꯗꯃꯛ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ, ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯍꯥꯏꯊꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯍꯤꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯈꯔꯗꯃꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯤꯡꯈꯥꯗ ꯆꯦꯟꯊꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ
khangpok sang adu napi ngaktana sabani haibada karisu aranbo oide matonda mapan satpa singut kumba asangba napi makhal amana semane matol sing adu kakthatana aikhoi gi kokthakta kolap tawna khumna humna le yumthak adu su ihang hangba nungsit huru changba amasung karigumba nong nungsit laklabade achauba mathakki ahoba sing adudagi nong yurakadaba len phawjilakadaba ngaktane laimai adu su masu tadaba upak kayana charan mawong tadana thari karigumba upak adugi matonda netluba tarabade atopana kalado khangthang thangalakuna haigat haitha sanabagi mawong gomane laibak phabana aikhoi tambur macha ma yaurai karigumba khujin thorang sing adu soirak patarabade aikhoi gi changjapam oinaba haiduna haiba simak thokle matang asidadi thunamak tambur adu lauthokle chingi nakanda leiba mafam ama sengdok khalaga yamna thuna khangat pahore maramdi mafam adudagi akoibada nong mangsilaklame soidana nong taragani haiba khanglame khanna aikhoi tambur khanba loidrengaida thunamak nong nungsit horakle adugomba nong nungsit adudi ai amukta ujakhidre nungsit kanna sitmanbadagi tambur gi thori sing ado aikhoi gi kangbu singna chingduna thangmani adu natrabadi pot pomnamak to humdok khiduna chingkhada leiriba maraiba thiraba ningthau macha adugi mathakta nalluba tarani magisu aikhoi gi gumna phibam chadraba napi gi sangamada chingkhada leiribani yamna suhena pikna akiba phangna khak laurami amasung nong thang khutami aikhoi gi akoibada leiriba chingmai aduda khonthang yeina khaklami amasung mamsillaklaba matamda nong thang na kumngan nalan mamai thangduni nungsit adu hairak nem khre aikhoi su sang aduda chaklen chanaba changsilakle satin na chauba makhallaga mafam aduda leiramba iruja pham khudeng ama mathak makha wonthoktuna aigi khong thampham oiraga ai ngaihak phamle pukham macha plate sing adu aikhoi gi tampakta thamduna matang aswaida nong amuk haithaba horakle aikhoi na leiriba adugi yumthakni hairiba adusu oro yuram amasung nong na chotlaba simut sinang matol sing adudagi nonglikna aikhoi gi kokthakta tap tasilaklami pumseng laba matam nong yai matung pung ani rom tarak padade aikhoi phamungda changle loinana choli mari ba aikhoi gi isa pochai pomnamak kadu yenglaga laknabagi mawongda thawan michak sing su pungan ngana thorakle ningthau macha adugi awanungaiga karimata hungbangam khide chingmai adudagi ichel kaya lepa leitana sentharakpado sukki matik kankhre mahakna leiriba sang macha adu tauthakhigadaba manman mathangi ayuk anganbada magi matungin banupa ma kakhalaklaga pawa sitamlare madudi ningthau macha adugi sang adu tauthakibata natana magi maroiba pot kaya sumang khibana ahing chuppa mahakti suktum khidre haina mahakna saheb amasung mem sahebta salam tawjari haina pau tambaga loinana aikhoi na tamthiraba mafam aduda leiba pamdre haina ningthau macha aduna hairakpa adu tamkhi ai hanba wakhaldadi mumbi hairiba khul aduda numit humni leiruba asini adubo aikhoi gi nong nangliba phibam amasung aikhoi da ulakliba khulakpa adugi yeknabagi mawong pumnamak asidagi aikhoi amuk khanna singkha da kumthanaba lepnare ahanbada aigi ipuroibagi pukning da khalakhibadi khulakpa adu aikhoi gi phamda laktuna magi ikai khumnaba utlafam thokpani haibasini haigumadana yamna ngakna mahak magi nupi ahum puraga magi tungin ba mi mayam ga loinana lakhi makhoi loinabak nongmai khusukulai na chingba yaure nongmai sing ado thaina gi ngaktane makhoi phi khajikta makseli yengbada nungai taba mita ngaktane nupi sing ado di loina nemi yamna sumole makoina
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯔꯨꯝꯒ ꯇꯔꯕꯨꯖꯒ ꯄꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯇꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒ ꯆꯦꯡ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯈꯔꯒ ꯄꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯀꯣꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯕ ꯇꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯖꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯖꯅꯥ ꯄꯤꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯖꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯣꯜ ꯇꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯏꯠꯄ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯖꯤꯟꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯝꯕꯨꯡ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯣꯡꯕꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯦꯠꯅꯁꯨ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯣꯠ ꯁꯨꯡꯐꯝ ꯈꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡ 7 ꯂꯣꯝ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯅꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ an elegant puce quilt wahai adu amabu oirabasu ningthau macha aduna sizinagani haibasi ai khande adabu aina tabada yamna nungaijaba amadi quilt haiba wahai asi khonthok tanaba mana honaba aduni mahakti kilt adum haiduna laikre madudagi henma ngamkhidre ai hakti nokmanduna mafam adudagi senthokpa taakhi ningthau macha aduna khangkiba wahai amadi le madudi goodbye haibasini adubo aikhoina lakpa unaba matamda amadi khut somnaduna harau harau kaunaba matamda mahakna chinglemna goodbye hairakpadudi pukningda ihan hanthaba nungai handaba oi masina kanagumbagi nungairamba wakhalbu tukthahali wahai adu kainaba matamda fajana sizinnagadabani amasung harauna unaba matamdadi natte haibasi mana bhap taba sukmam ngamkidabani